Ta he, radio ta rong oi. Kali te Horen Sing Bey kenang ron nak pala so radio ta. Analo 12ta tet tet mat lun ave tiko he. Lasi rore dolo. Lun tingai nang nilu tiko. La non malom he. Ko recording ka viral do ma tiko. Welson Tisso pen J.I. Kathar apot he. Laso apot do-i bo nangpajui tha te. Laso apot pute do arjui ma. Arjui tema ko lapu lapa si bang Horen Sing Bey ta radio nangkeron-ilo ke ante. To ron to. To ante nang rot pipo ho. Kali neli lahai pirthe alam pupe lo ti the nangli bang pulo kap. Ai nangli ya ke sareng arleng lama rom ningje tumi the ho. Neli nai pui bang lale. Lale tilai la ajal. Ajal. Ajal le chethan ta Karbi atum an neke apena nakur chidun-et nangpo pu alo ma nangli target abang ke. Neli le pu ne dun-et nangji pu neli matlo pu. Te nangli pamo ningje ke lason pina lo. Government sakori eklem dong bang dun nangkok lo. Kadokave ta dun nang-et he. Dun nang, aning ke hang atum un-e te dunde tame lo bang. Halo dak kedover atum nang bang dun nangkok lo. Ketok det lo bang. Te dak Karbi Anglong atum an ente yo. Tuali de akur ta kedun, tuali de le kachetok dun po bang le. Akur kedun ke neli piso ke akur kedun ke Teron pi akur lo kedun. Pada government along ketok nangkok lo Teron ko te Ingti Kathar ko. Tapi nang akur ketok lo lake India apdang sita bang government atum sosi klem. Ta Karbi atum bang lake neli matha ateng te heno pu alam si neli matha dam madu Karbi ta la sa bang heno. Sita heno pi kan nang orang le. Akur yang yang dak akur orang le. Atur bisa orang le. Kali lo. Acha, ante nangli chini ateng pulotangte la Karbi atum an abang ke. Hala ke Bajrai ke ako, hala ke aphrang ke. Elo si wi cholo la. Ako kabi ta Bajrai, ako kabi si do ke hala ke. Karon ako kabi ke Phophe ke. Phophe, Phophe. Seta neli na. Kolo kode battery avelo, mano arju chuna. Ba, kamonit te ko angthin kelang, nyo ta battery dokok pilang ta he. Avelo ko, la ne mon phalo ne ta arju ningle. Thang yere le ko battery chinghon re ma dokan namdam det helo bu. Lam le ko battery ke dokan kelongpo pulo non ke. Bang APHLC atum si tos adim kisi kethurong adim ke lalo. Non ke Karbi Anglong ke battery long adim avelo chinilo bu. Sob rechargeable battery saidelo chinilo. Thot ko arju dorde dalo, komatong kechok ne, komatong kechok chini. Ba, ko nang ta chinilo mati ko, Karbi atum ke kursi kechen kartang chedo kartang pulo mati ko. Sita non abang ke J.I. Kathar achor abang ke Karbipi kali tiko bang ayat pi sita. Kopi apot bang long te non abang ke. Ba, ko nang ta chinilo mati ko, itum Karbi atum ke bang akhei aphan jongsi vanlo pulote. Kur ke Karbi kur ke pon nangveklo mati ko. Non ke laso pulo tiko sita akur padunvek abang ke Teron hem tahu. Amat halai ko nomination ke file lo he ko. Haladak Anjali Ingti Kathar, Anjali Teronpi pu tok rong pado tiko laso pado joine lo non kachehang irap jo ke ho. Laso patong non malom ko recording klang arat ma. Laso pulo tiko. To ko ante dam nang bo ko. Nalo ta nalo tangli unit ta janon chikok dam nang lang hem. To ante dam nang unit ta vo chikok dam nang lang li ho hem.